Amerika Qoşma Ştatları Nikolay Semenanıñ jurnalist faaliyetiniñ yasağı ve dersiñ separatizmi sebebinden alğan şartlı tevqifinden qasevet çeke. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Devlet departamenti Qırım jurnalistine çıqarılğan ükümge seslendi. Departamentniñ saytında aşkâr etilgen beyanatta denilgeni kibi, Semenanıñ işğalci akimiyetiniñ ve Rusiye Federatsiyası tarafından yarımada işğaliniñ tenqidi esasında qurulğan qabaat başqa türlü fikirniñ susturmasıdır. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ tış siyasiy işhanesi Kremlden jurnalistniñ apis müddetini lâğu etmek ve faaliyetine devam etmek içün ruhset berilmesini talap ete. Ve qayd eteler ki, Ştatlar Ukraina topraq bütünligi ve mustaqilligine qol tuta ve Qırımnı onıñ ayırılmaz qısmı olaraq tanıy.